Hey, сәлем достар, Стеймбергі мен ұрлаған қалайым. Бүгін біз достар Майнкрафттан паркур ойнауды жалғастыратын боламыз. Алдында достар біз паркур ойнаған болатынбыз. Дей достар, біз дейтін осы жерге жеткен болатынбыз, еместерге айтқан болатынмын. Келесі серияда біз дейтін осы жерден жалғастырамыз деп. Ал енді давайте достар жалғастырайық. Лайк басамыз, достар күткен болсаңыздар, арнаға жазылыңдар, жазылмаған болсаңыздар. Ал біз давайте видеомызды бастайық. Ал давайте. Так, опа. Блин, қуа, менде құлақ қолым уже бастамай жатып. Давайте килл жазайық. Так. И так, хайдан шықтым мен? А, дұрыс жерден шықтым ғой да? Все, бол нормально. Опа, секір. Так, мы енді мында секіреміз да? Или хайдан мында секіреміз бе? Ходу мында сияқты. Осында ол керек е? Дұрыс қо. Дұрыс қо да дұрыс секірдің бе? Или дұрыс емес секірдің бе? А, дұрыс секірген сияқты мен. Мына жерден былай өтіп кету керек. Опа, все, өтіп кеттік нормально. Спаун пойнт жаздық. Мына жерге былай секіреміз. О, жоқ, блин. Жақсы, қазір нормально, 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 нормально. Қазір. Так, мына жерден былай секіреміз. Ой, блин, не болды маған? Не құлап кетіп жатырмын қайта-қайта? Не құлап кетіп жатырмын қайта-қайта? Осылай. Сосын мына жаққа секіру керек па? Қайда секіру керек? Мында секіру керек па или мында ма? Менімше мында сияқты. Опа, все, мына жерге секірдік, нормально, мына жерден спам пойнт жазып аламыз. Так, енді мына жерге секіреміз. Оп, нормально секірдік. Секірдік нормально, нормально. Там мында секіру керек екен де. Мына жерге секіру қиын ба енді бізге? А, жоқ, блин. Так, давай, сразу, опа. Оп, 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 нормально секретен, нормально секретен. Спаун пойнт жазамыз. Соңғы, соңғы алып, қайда секіреміз енді? Соңғы. А, жоқ, блин. Бізге енді мына жерге секіру керек, міне осы жерге. И... Мында барлығы керемет болады, бірақ қиын мына жерге секіру. Қалай, қалай, жүгірмейді ғой даже мен. Кейіпкерім даже жүгірмейді, даже топы жүгірмейді. Блин, қайда шықтым мен? Вааа. Так, мында секіреміз сонда. Опа, жүгірмей қалып тұр қайта-қайта. О, блин, кішкене қалды ғой, е-мое. Соңғы рет көреміз. Ту, блин, тупой. Соңғы рет. Фуф. Нормально, нормально, мына жерден спаун пойнт жазып тұрмыз. Так. Су өттік. Так. Ой, блин, қалай секіре алмай қалдым мен. Давайте соңғы рет көрейік. Фуф, өттім, все, наконец-то. Е-мое, біршама терлік кетті қой, бұл жерден өтеміз деп. Ары қарай тағы да паркур бар ма екен? Маған қызық болып тұр. Так, опа, суға құлау керек. Ух, түстім суға. Е-мое, мұнда қаншама аметистер. Пипец, мұнда аметистер толып тұр екен. Так, сохранение жасаймыз мына жерге. Сохранение, все. А тағы паркур бар да мұнда? Окей. Блин. Так, дұрыс емес жасадым қайтадан. Емдай аметистовый жерді бірінші рет көріп тұрмын реально. Өте қызық. Так, секіреміз мұнда. Так, қай жерде қалай секіреді сонда? Мұнда секіре ма екен? Давайте. Опа, все, өттік. Изи. А, блин, а! Хотя бы спаун пойнт жазып қою керек еді. Все, қайтадан көрейік. Ертерек секіріп қойдым. Опа, өттім. Опа, өттім. Все, мына жерден спаун пойнт жазамыз. Так, опа, все болды. Енді мына жерден өтеміз. И все. Наконец-то өттік бұл жерден. Так, енді, енді. О, мына жерде тағы да басталды паркур. Так, енді мына жақта қалай өту керек? Так, давайте мына жерден спаун пойнт жазып қояйық. Қақпақ көтереміз. Так, опа, нормально. Оп, ой, блин, а, дұрыс емес секірдім, дұрыс емес секірдім, дұрыс емес секірдім, дұрыс емес секірдім. Так, былай секіреді мына жерден. А, жоқ, жоқ, былай секірмейді екен, все, түсіндім. Так, шетімен секіреді онда. Опа, я осылай шетімен секіреді, и мына жерден сразу спаун пойнт жазып тұрайық. Так, мына жерде уже білемін қай секіретін. Ту, блин, қайда секіріп кеттім мен, қуам менде. Міне, мында секіру керек, о, міне, все, болды, өттік. Изи, изи. Да, осылай, осылай. Спаун пойнт жазып тұрамыз. Ал көрейік. Оп, все, болды, секірдік мына жерден. Ура, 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 ура. Енді, енді қайда секіреді? Та, серьезно, енді қайда секіреді? А, міне, жоғары көтерілеткен ғой мына жерде. Бәсе, мына жерде жоғары көтерілетін бар. Все, міне, жоғары кеттік. Так, блин, тағы да жаңа этап басталды. Мына жерден тоже спаун пойнт жазып тұрайық. И, все, кеттік, ура. Так, фуф. Ё-моё, бұл опасно реально. Бұндан класса өледі екенсің сразу. Ну, бірақ нормально. И так өлесің ғой, бірақ. А, жоқ.
сразу қалғанда жақсы болатын еді негізі. Ааа! Все, ка, изи вот, нормально. Тук, не жүгірмей жатыр, қуама, не жүгірмей жатыр. Жоғарда мен бірден сақ қалып тұр, сол жүгірмей қалып тұр, қайта-қайта. Оп, все, болды, жүгірді, нормально, на жерден спаунпойнт. Блин, бірақ на жерден спаунпойнт жасам, шықпайды бәлі, на жерден. Бірақ мейлі, мында секірем екен, так. О, нормально. Бұл апасын олды негізі, бұл миллион ретте соғатын еді негізі, бірақ бізде бірінші қол бірінші сразы бірінші неден келді. Мына жерден тұр спаунпойнт. Все болды, изи, изи. Мына жерден былай шығып келесің де. Так, не мына мен артыма тиіп тұрған. Тоқ қуама неге жай жүреді, неге жай істейді түсінбедім мен. О, өттік, все өттік. Изи. Давай сразу мына жерден осылай. И... Сразу все болды, енді спаунпойнт жазамыз. Так, енді мына жерден секіреміз. Оп, изи. Оп, изи. Так, мына жерде изи болмайды явно. Спаунпойнт сразу. И... Оп. Бро, пока изи, нормально. А, жоқ, мына жерде уже қудыртып жүрдім реально. Мына жерде уже қудыртып жүрдім. Бле, қаяқтан шықтың? Так, бірінші мында секрет екен ғой. Сосын барып тек қана... А, мен түсіндім қалай секретін. Все, түсіндім мен, достар. Қалай секретін түсіндім. Так, бүйтіп секрет ол жерде. Бүйтеді қараңдар. А, жоқ, ту, блин, құлақ біткен есі секрудың орнына. Міне, так, соңғы попытка. Так, қараңдар, мына ноғы бізге тиіп тұрған. Мәлкім былай секірмей ма екен? Қазір көреміз қазір. Қалай сонда? Опа, все, болды секірдім. Блин, анда лай секіру керек екен, разгонсыз секіру керек екен ғой. Разгонмен отырсам бағадан бері. Мә, тағы да жалғасы бар ма не? Да, ну достар, бұл кәдімгі паркур ұзақ екен ғой, мен ойласам. Уже последнийінде жүрген бармыз деп. Жоқ, мұнда қайда әлі? Неше паркур мұнда сонда? Түсінбедім. Так, қай жерден бастайды мен түсінбедім паркурды. Осы арадан бастайтын сияқты ғой да? Так, осылай. Так, шетінен шығамыз осылай. Ой, жоқ, қайда, мына жерден біз сияқты ғой. Қой, жақсы достар, давайте онда осы жерден аяқтайық бүгінгі паркурды. Келесі серияда достар, онда біз дейтін жалғастыратын боламыз. Мен білген жоқпын достар, біз мына паркур 3 бөлімге созылады деп. Мен ойлаймын 2 бөлімге созылатын шығар деп. Бірақ достар, көріп тұрғандарыңыздай, мында тағы да өтетін жерлер бар. Сол себепті біз оны келесі серияға қалдыратын боламыз. Лайк басып қолдаймыз достар, арнаны жазыламыз, жазылмаған болсаңдар, сіздермен бірге ұрланған қалам. Келесі кездескенше, сау болыңыздар.